Pippuzzu, chi fa? Si nni imu? Giornu c'è un cantastorie ô paisi, chi fa? Ti scurdasti? Amunì, n'accugghiemu ddocu, dai. Amunì. Dai. Amunì, dai. Allora. Viniti, viniti! Me nannu mi dicìa a storia di Tefè, di Orlando Paladino e di Pipinu Re. Vi vogghiu fari sèntiri a tutti e cuegghiè. Viniti, viniti! Me nannu mi dicìa! Me nannu mi dicìa la storia di Befè, Orlando Paladino, Pipino il Re. La vogghiu fari sèntiri a tutti e a cuegghiè. Viscottu e Minè, c'avìa una figghia, Befedda Viscotta e Minigghia. Avìanu sciccareddu! Avìa un aceddu, Befeddu Viscottu e Mineddu. Un jornu l'aceddu, Befeddu Viscottu e Mineddu, vulò. E allora lu... Chi bedda vuci avìa! E allora lu re misi lu bannu. Sintiti, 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 abbanniavanu li cristiani e li gindarmi pi li strati. A cu trova l'aceddu Befeddu Viscottu e Mineddu, ci rugnu pi sposa me figghia, Bifigghia Viscotta e Minigghia. Chi bedda vuci avìa! Mastru Minicu, chi fa? Tagghiamu ddocu. Picciriddi, un carusu vavusu, fitusu, viscottu e minusu risposi: Io lu truvai, l'aceddu Befeddu Viscottu e Mineddu. E allora lu re Befè Viscottu e Minè ci dissi ô carusu vavusu, fitusu, viscottu e minusu: E io, p'un aceddu Befeddu Viscottu e Mineddu, t'avissi a dari a me figghia, Bifigghia Viscotta e Minigghia? Puh! Vatinni, vatinni d'unni ca vinisti, carusu vavusu, fitusu, viscottu e minusu. Mi dicìa me nanna, l'aceddu nta l'aggia canta p'amuri o canta pi raggia. E mi dicìa me nannu, cu si fa li cazzi sua, campa 100 anni. Buongiorno, donna Rosaria. Chi fa, ma merita una cosa frisca? Si pi chissu, chiuru una cosa frisca. Ca picchì? Nuatri 'un nna meritamu una cosa frisca? U jattu e a vurpi. Bona cumincia a jurnata. A saluti di st'armali! Ragiuni hannu sti picciriddi. Me nannu mi dicìa, 'un sunnu sulu i sordi chi fannu ricchi. Cu c'è cchiù riccu d'un picciriddu? Sta funcia chi mi teni? Mamà, mamà! Chi c'è? Tu mi fai veru siddiari! Mamà, mamà, haiu ancora fami! Ancora a manciari? Ma unni lu viri quantu si vunciu? U sai chi mi dicìa me nonnu? A carni sta beddu jattu! Sì, sì, vabbè. Sveglia, momma, t'aiutu io. No, no, megghiu evitari. Me nonna mi dicìa megghiu suli chi mali accumpagnati, va. Ma, Papà, mi vinni a pigghiari u picciriddu. Ma unn'è? Ma va essiri ddocu, nô bagnu, cu l'autru picciriddu. Ma tu chi facisti? Finisti di travagghiari? Ma lassamu perdiri che è megghiu. Eh, lu capii. Nun ci pinsari. Comunque, ora emu a truvari a mamà, eh? Ti ricordi comu dicìa u nonnu? Sì, certu ca mi ricordu, papà. Dunni mancianu dui, ci mancianu puru tri e quattru. Eh sì. Talè, va cercu u picciriddu e nni nni jamu. Ah, vai, vai. Viniti, viniti, viniti! Me nannu mi dicìa la storia di Befè, di Orlando Paladino e Pipino il re. La vogghiu fari sèntiri a tutti e a cu è gghiè. Viniti, viniti, viniti! Me nannu mi dicìa la storia di Befè, Orlando Paladino, Pipino il re. La vogghiu fari sèntiri a tutti, a cu è gghiè! Viniti, viniti! Cu ti lu dissi chi t'haiu a lassari, megliu la morti ca chistu duluri. Ai, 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 moru, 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 ciatu di lu me cori, l'amuri miu si tu. Ai, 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 moru, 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 ciatu di lu me cori, l'amuri miu si tu. Cu ti lu dissi a tia nicuzza, lu cori mi scricchia, a picca, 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 picca. Ai, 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 moru, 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 ciatu di lu me cori, l'amuri miu si tu. Ai, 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 moru, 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 ciatu di lu me cori, l'amuri miu si tu.